Nínú àwọn ọba tí ó ti jẹ, tí a bá ní ká máa kà ní méní méjì mẹ́ta mẹ́rin márùn, ó ti tó bí ọba mélòó ló ti jẹ báyìí? Ọba Kọ̀yí ló tẹ ìlú Adódó ní orí òkè Adó. Ọba Dú ọmọ rẹ̀ lóṣù kejì, ọba Níso lóṣù kẹta. Lórí òkè Adó kan náà ni gbogbo wọn yẹn wà. Ọládùnní ni aládó kẹrin lórí òkè Adó. Mákúlẹ̀dóyè tó jẹ́ bàbá tèmi, òun ni aládó karùn lórí òkè Adó. Aládó kẹfà ni Oyinlọ́lá. Aládó keje òun ni Sẹ́bẹ̀ Olúṣòsùn. Aládó kẹjọ òun ni Ọláògún. Ọláògún yẹn ló wá kó wa sọ̀kalẹ̀ láti orí òkè ní 1899. Wọ́n tẹ ìlú Adó-Àìdó ní 1500 AD. Wọ́n sì wà ní orí òkè láti 1500 títí di 1889. 1899 wà 300 years plus ni Ọláògún wá kó wa sọ̀kalẹ̀ síbi tá a wà yìí. Òun ni aládó kẹjọ. Lẹ́yìn Ọláògún, Akíndélé òun ni aládó kẹsàn-án. Oyèdòkun òun ni aládó kẹwàá. Ọ̀jẹ́lẹ́yẹ òun ni aládó kọkànlá. Ọlákíṣòkun òun ni aládó kejìlá. Ọlákíṣòkun yẹn lèmi gbapò fún, èmi ni aládó kẹtàlá. Kábíyèsí o. Bí adé àgbè. Kábíyèsí o. Kò bàjẹ́ lórí àwọn ará ìgbàanì. Kábíyèsí kò ní bàjẹ́ lórí ìtẹ̀síwájú ìgbòrò ìlú àti ìdàgbàsókè òun ni yóò máa ṣẹlẹ̀ ní àsìkò yín. Kábíyèsí.